Twize umuvumo w'amasezerano, aho usanga usezerana utabizi, cyangwa ugasanga so wawe yarasezeranye, cyangwa ugasanga sogokuru wawe yarasezeranye, cyangwa ugasanga bariko baragusezeranisha ku nguvu. Mugo twize icyitwa amasezerano. Uno munsi tuvuga ku muvumo w'ubucakara canke ubukoroni canke ubuja bwo kwa Satani bw'amadayimoni. Uno munsi tuza kuva mu buja bw'abadayimoni. Haleluya. Uzi abadayimoni bafise umutima mubi, kubaho bicaye ngaho bibaza ko banezerewe, baraciriwe kwiteka. Abadayimoni bafise kumbure mu mitima yabo bavuga ati icyo duha ubuntu tukaba abantu iminota ibiri yonyine turazi icyo twokora, bo kwihana bikaba ibindi bintu. Ariko wowe uriko urapfisha ubusa ubuntu urimo. Sasa ngomba kuvuga cyane cyane ku bijyanye n'ingene abantu baba mu buja bw'abadayimoni. Ubwo buja sinzi ingene buvuga mu Kirundi neza, mugabo ni kuba munsi ya control, uri munsi ya mamlaka y'abadayimoni, hamwe utabugishoboye wowe ubwawe kwigenga ngo wikorere ibyo ugomba, ariko amadayimoni akaba ari yakugida ugira munsi y'ubutegetsi bwayo, ugira munsi y'ubukoroni bwayo. Kimwe mu bintu ushobora kwisanga uri munsi y'ubukoroni, Satani aragushira mu mategeko ntangere, akakubwira ati pasitori ntumwizera, none ukavuga ati yego ndamwizera, ati nta mpamvu yo kujyana Bibiliya mu rusengero. Ukaza mu rusengero ata Bibiliya ufise, kumbe uri munsi y'amategeko y'abadayimoni. Satani rero n'abadayimoni biwe, nk'uko ahantu hose no ku isi umuntu wese yamagomba ko aba ari waganza abanyagihugu baba bari ngaho, sivyo? None uravye ivy'amatora, uravye n'ingene habaho n'imigwi igwana, umwe wese akiranira kugira ngo atware abo bantu. Ni nako ijuru na kuzimu bigwanira kukuganza wewe. Ndagenda polepole kugira ngo utahure. Hari ukuntu Satani rero afise ubwenge n'amayeri yiwe, agushira munsi ya kontrole ziwe, ku buryo akugida, aba afise abantu biwe agida, ukaba urimwo, sinzi ko wowe urimwo, akagukinisha akakujya bakina amapiyo y'amadame n'amarudo n'amaki zose, ukaza uragenda aho we agomba, ukaza urakora ivyo we agomba, ukaza uravuga ivyo we agomba. Uyo n'umuvumo nawo nyene utabuzi iyo waje uva, kwa kundi twavuze ko hari imivumo ivuzananye n'abasokuruza, hari n'indi izizananye ivuye kuri wewe. Bwana tusaidie sana. Ukisanga uri sous contrôle y'amadayimoni kandi ntunabimenye, ukibaza ko ari bisanzwe, kumbe uri munsi ya contrôle y'abadayimoni. Ndaguha akarorero. Ku mugoroba kenshi niyo abantu bapanga ibizobejo. Ku mugoroba rero ukaba uzi ejo mu gatondo nzozinduka nje muri burakeye, cyangwa nzozinduka nja gusenga, ariko amadayimoni ni muri munsi ya contrôle y'abadayimoni, bo baca bafabrika itiro rigera 6:30, kandi bateguza kugenda kuvyuka saa 11 kugira ngo witegure 6h ube wageze ku masengesho. Satani akagushira munsi ya contrôle yiwe ku buryo wisanga uri kurakoreshwa wowe ubwawe ntubibona, ariko uri munsi y'amategeko ya Satani n'abadayimoni biwe. Mu buryo bw'impwemu urategura ati jewe nzopfa ndi umuririmbyi, Imana yanje je nzoba umuririmbyi. Hagera umwanya wa repetition, hakaza uwundi mugenzi akaza kukubwira amakuru, mukaja mu zindi nkuru n'izindi. Wa mugenzi aba ari mujumbe wa shetani cyangwa aba ari intumwa ya Satani. Satani akakugida akagushira munsi y'ubutegetsi bwiwe, kandi nawe ntunabibone, ukabandanya muri ubwo buja utabizi, munsi y'ubukoroni bw'amadayimoni. Ariko ngomba ko uno munsi nitwamara guheza kumva rino jambo, Uhoraho atubohore. Haleluya. Maze tujye munsi ya kontrole y'ubushobozi bw'Imana. Amen. Tuzoze tuvuga nk'uko Imana igomba, tuzoze dukora nk'uko Imana igomba. Amen. Twinjiye mu buzima busanzwe, urashobora kuba wazindutse mu gatondo, cyangwa ukaba wabipanze kuva ejo, ati mu gatondo saa 2 nzoba nageze ku ntuzenya ngiye gusaba akazi. Ariko saa 2 igera utarava no mu gitanda cyangwa utarava no muhira, ukavuga ngo, ukibaza ngo siku hizi niko na uvivu, ngo muri ino minsi isigaye mfise ubute. Ubwo bute bwavuye he? Kwa Shetani. Shetani aragukontorora ku buryo ibyo agomba nivyo we ukora, mugabo ivyo Imana igomba ukabimwankira. Uzuharure, ndagusabye, uzurondera agakaye ukite journal, maze wandike ibyiza wakoze ku munsi n'ibibi wakoze ku munsi. Umuntu ari munsi ya contrôle y'amadayimoni yisanga ibibi nibyo byabaye byinshi kuruta. Haraza umuntu akakubwira ati "Nsaidia", canke "Numfashe", canke "Ngirira uku", umutima ukaza ati "Ntuhirahire". Ukibaza ngo ni umutima usanzwe, kumbe nuko uri munsi ya contrôle y'ibindi bigabo, y'ibindi bintu bimeze ukuntu. Bwana tusaidie sana. Wisanga uri munsi ya contrôle y'abadayimoni, abadayimoni nabo bakagucisha ku biti no ku mabuye, mugabo ntubimenye ko abadayimoni bari baragukoresha. Kumbe wewe wibaza ngo uri kumwe n'Imana, kumbe Imana yarakuvuye ko mwe mu Imana yakuvuye ko kera. Abadayimoni bo bakuganza, nibo bagucisha ngaha, bakagucisha ku biti no ku mabuye, ubuzima bwawe bukabaho nk'uko utagomba. Uzi ko ubuzima bwacu tufise droit yo kubugida, kubwereka, kubuha umwelekeo kugira ngo tugende iyo tugomba n'iyo tuhategerezwa kuja, nk'uko ijambo ry'Imana ryanditswe mu Baheburayo 11 ku murongo wa mbere. Ukwizera niki? Imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kandi ukwizera, niwamara kwizera, ijambo ry'Imana nk'uko ribivuga, byategerezwa kuba nk'uko wongo kweli. Muri Yohana 15 ku murongo w'7 havuga ati: "Nimwaba muri jewe, amajambo yanjye akaba muri mwebwe, nimusabe icyo mugomba cyose, nacyo kizobabera." Ariko urasaba kubera mu gatondo kugeza ku mugoroba, ntibikubera kuno, kuko uri munsi ya contrôle y'undi mugabo. Turatahurana? Hari ibintu udashobora kweshapa, udashobora kuvamwo, kuko byakozwe kuva kera, kandi nawe ntuzi impamvu byabayemo, wabibayemo. Nicyo gituma utegerezwa kwama wisengera igihe cyose. Scientifiquement, ikintu cyose barashobora kugipuruva, barashobora kukivuga bati iki cyatanguye uku, cyatanguye uku. Mugabo ndakubwije ukuri ko ibintu byinshi byahinguwe, byinshi bifise ibanga ry'aho byahinguriwe. Ukisanga uri muri contrôle y'ibindi bintu utazi, ugasanga hari ibintu turimwo tutazi. Uzi ubona imisore yambaye pocket down, atazi uwabitanguje, impamvu yabitanguye. Wowe ugasanga uri munsi ya contrôle n'amapoketi yawe, kumbe Satani yaragufashe, yagushize mu kamutate ahantu utazi. Bwana tusaidie sana. Baramukanya, ukaramukanya ngo machensi, utazi iyo byaje biva. Wisanga uri munsi ya contrôle, kandi iyo contrôle urimwo ntubizi, ntunabyiyumvira, kuko hari undi mugabo yabipanze, nawe ubigiyemo, ntuzi impamvu byatanguye, uriko urajyana n'umurongo utazi iyo waje uva. Wisanga uri munsi ya contrôle y'ubushobozi bw'imiyaga mibi, kandi hari bimwe usanga wikwegera, hari n'ibindi twisangamwo tutazi igituma. Haleluya! Hari ibintu turimwo ujamwo, ubamwo, utazi iyo byaje bizanana, kandi ibyo bintu wamara kubijamo ukisanga uri munsi ya contrôle y'abadayimoni. Hari imihari myinshi cyane uza wumva yitwa banaka, sindi buyivuge cyane, mugabo utazi uwatanguje uwo muhari. Umuhari w'abantu uzenya haheze imyaka 1000, haheze imyaka 2000, haheze imyaka 3000. Wayitanguje n'umuzukuruza w'umuzukuruza w'umuzukuruza yarapfuye, yaraboze, byaraheze, mugabo ntuzi impamvu yabitanguje. Mugabo ukajyana nabwo, kandi ukumva umenga urabikunze sana, urabyinjiyemo sana, ugasanga wisanze uri munsi ya contrôle y'ubushobozi bw'abadayimoni. Umuzungu atwigisha yavuze ati définition ya civilisation: umuntu ari civilisé ni umuntu ajya nk'umuzungu, ni umuntu atwenga nk'umuzungu, ni umuntu agendagenda nk'umuzungu. Kubera ko umuzungu batuzaniye ibyiza, mbwa harimo n'ibibi. Eske ni ngombwa utwenge nk'umuzungu? Ha? Mbwa kubera wabonye umuzungu yabigize. Umugabo umwe yagendeye umuzungu, umuzungu mu kurya rero yariko ararya ibintu birimo isosi, azajya arya. Ageze iwe acabwira umugore we ati: "Teka n'ingongo, nyarutsa, ngira mfungure nk'umuzungu." Mudamu ateka intete, atangura guhekenya za ntete, agira ngo ntibijanye. Bwana tusaidie sana. Uri munsi y'ubundi butegetsi utabona neza, mugabo biratu influença. Bwana asifiwe sana. Hari ikindi kintu mutazi, ni ikintu cyitwa media, amaradiyo n'amateleviziyo. Amaradiyo n'amateleviziyo ariko arahindura abantu, n'imvugo y'umuntu ugasanga itanguye guhinduka, ukaba uri munsi ya contrôle y'iradiyo kanaka, usigaye uvuga nka wa ya radiyo kanaka, ya televiziyo kanaka. Ubonye minsi agenda gutya, nawe ugaca utangura kuza uragenda uko. Ubonye abajene bari kwarimba muri televiziyo bagira amaboko sinzi gute, nawe ugatangura uko, ntuzi impamvu. Bari kubagutegeka utabizi, bakakumvisha ko ari byo byiza. Hari ukuri Imana izi gutandukanye n'uko twebwe tuzi. Abanditse ibitabo bya histoire baravyandika bagashyiraho utudome, mugabo eske vyose ni ukuri? Niho bari. Narabonye documentaire yerekana ko Yesu yapfuye atazutse, bagakwereka n'ama preuves, baranahimbye, basanga aho byanditse naho basanze bicaye nako aho waba baja berekana ati mumva ya Yesu basanze ayandi magufa, bayapimye basanga na y'uwundi muntu, si Yesu. N'ibintu byinshi bakwereka bakakwemeza ko Yesu atapfuye ngo azuke. Musi ya contrôle canke ubuja bw'uwundi muntu. Ubona muri televiziyo umuntu ashize kamushware ngaha, nawe ejo mu gatondo ukagashiramo, ntuzi impamvu yabigize. Musi ya contrôle. Amadayimoni ararondera uburyo bwose bwo gukoresha ubuhinga bwa none kugira ngo banyarutse cyane konona abantu, kandi ubu ibyaha birakogwa byinshi cyane bakoresheje ubuhinga bwa none kuruta uko byakabaye hose imyaka yindi yose. Undi muhinga yitwa Darwin niwe yavuze ku bijyanye na évolution de l'homme, avuga ko umuntu ataremwe ahubwo yavuye mu makende, mu nguge, yagiye yevoliwa kugeza aho aba umuntu. Kandi aravyumvisha abantu, kandi akabiprouva scientifiquement, akanakwereka n'ivyemeza, nawe uri umuhinga ukaca uzunza umutwe ati yes. Eske Imana ntiyarenye umuntu? None kugeza uno munsi hari izindi nkende cyangwa inguge murumva zabaye abantu? Mugabo akabiprouva kandi akanabikwereka neza, nawe ukavyemera kandi ukavyumva. Hari ibintu byagiye bitangura tutazi iyo byaje bizanana. Niyo mpamvu tutegerezwa kugwana urugamba rudasanzwe, kuko biradusanga aho turi. Niyo mpamvu usanga inkomezi zo kugwana zisaba kuba nyinshi. Nturyame umukondorazosi, kuko dayimoni ntari ku birometero 10, usanga muri kumwe mu gitanda. Narababwiye umukobwa nasengeye yahora ajya kurangura ibiraya mu kuzimu. Nawe ugasenga nako ukafungura udasenze, wanashaka ugasenga amasengesho magufi. Emwe amasengesho magufi abaho ku isi n'amasengesho y'injya. Wiyenze ugasenga maremare usanga babihejeje. Ndabesha. Wisanga uri munsi y'ubundi bushobozi udashobora gupfa kwikurayo atari imbaraga z'Imana. Zigushoboje kugira ngo uhave. Narigeze kuvuga inkuru y'umukobwa yapfuye i Kinshasa, aza kugurura ishengero i Goma. Ivyashara yadandaza muri magasin y'i Goma byaza bizananye mu kiyaga. Ko twamenyanye na Yesu tuzopfa tujye. Haleluya. Imana igufashe uve muri contrôle y'amadayimoni mu buryo buboneka. Hari ibindi bintu utabona, vya bindi rero utabona, ngomba ko dusenge Imana ibidukingire. Amafaranga ni meza mugabo tuyabone ibisanzwe, aradufasha gukora mugabo ntituyafate nk'Imana, n'umuti wo kwa muganga ntitufate nk'Imana, tuwunye kugira ngo dukire mugabo ntitufate nk'Imana. Na farumasi na education na ntuzenya na by'intuzenya ntitwifate nk'Imana, kuko hari Imana isumba byose kandi iruta. Bwana usaidie sana, Bwana usaidie tena. Ninjiye muri birebire cyane, reka tugaruke mu byoroshe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wisanga udakunda gushavura, ariko uwo munsi kubera uri munsi ya contrôle ntibikunda, urisanga wavuze nabi, kandi abantu bakakubaza ati kubera iki wavuze kuri, ati vyanani, ati nishindwa kujikausha, ati roho haina mfupa, ati vyanse kabisa, numvize ko nomubwira cya kijambo. Uri sous contrôle. Ati madamu wanje yambwiye urwo rujambo biranka vraiment, Imana imbabare namutataguye amakofi. Hari abandi mbere yo kugukubita banza kwihana, ati Imana imbabarire ngira ndagukubite kweli kweli, Mungu nisame ngira ndagukubite, ngira ndagukubite basi. Usaba imbabazi mbere yo gukora icaha, undi nawe akubwira ati takupiga afu ntatubu, ngo nta caha kidaharigwa. Ukaba wabipanze ko uheza kumukubita uce wihana, iyaba ufashe ikibando akaba cyo wihanisha. Na wisanga uri munsi y'ubundi bushobozi bugutwara ahantu utashaka kuja, bukuvugisha amajambo utashaka kuvuga, bukwambika impuzu utashaka kwambara, bigukoresha ibintu utashaka gukora. Uzobona umuntu anywa inzoga mugabo azanka, akavuga ati ubu iyi niyo cupa ya nyuma sinzosubira kuzinywa, iyi ni ya nyuma basi, iyi ndayisezereye. Akabwira umugore n'abana ati iyi niyo cupa ya nyuma. Ariko ejo mu gatondo ka kare aba ariko arinywa izo zibiri. Washaka ko yogenza neza, ariko je nama natanze telefone yanje, uzamva umuntu atelefone ati kwararira cyane namaki, ati mejeje gusambana kandi ndi umukozi w'Imana, kandi ataraho nasambaniye, kandi nabikoze ntabishaka. Musi ya control, uri musi y'ubutegetsi bundi bugufashe mpiri, utikurayo uboshwe, ujanwa nk'akantu uzenya kamwenda na pepo, bakujana uku bakakujana uku bakakujana uku, uriko urajya mu byo utazi, ibyo utabona, ibyo utashaka. Hari n'ibindi bintu usanga bikogwa n'abantu. Uzi ko abarozi babaho? Murabizi ko babaho? Bakaroga umukobwa ngo ntazarongogwe, bakaroga umuntu ngo ntazaronke akazi. Wowe ugashaka ko uronka akazi, mugabo hari iyindi contrôle y'umuntu kanaka agira ati jewe ndonkana akazi, jewe mwana w'abantu uzenya. Ukaba mu bushomeri utashaka kuba mu bushomeri, ari uko wabitegetswe n'undi muntu akuganza, akurusha iki? Ubushobozi. Uzi ko ushobora kuba wibabura, utwara Bibiliya nini ngana uku, ukibabura ngo urakijijwe, kumbe nta bushobozi ufise. Ugasanga umurozi aba hafi yawe akurusha ubushobozi, bivanye n'iki? Imyanya atanga kwa Satani ni myinshi kuruta we imyanya uha Imana. Uzuharure ku munsi umwanya uha Imana, nirenga 10 minutes cyangwa 20 minutes. Mu gatondo usenga 3 minutes, uzurabe ku isaha mbere na 3 minutes ntayushitsa. Uyu Imana warakoze, amen. Aho rero kurisiga Mana, amen. Wagomba kurira moto, ati: "Mana urandinda, ndingiye ku moto, amen." Iminota 2 nishika. Mugabo bakora ijoro n'umurango kugira ngo bayobeze abantu, bayobeze icengero, bayobeze umukozi w'Imana, bayobeze. Baba ariko barakora amasaha 24/24. Kandi abantu ba mbere bakenye n'abarozi, kuko umwanya wose wamara kwa Satani, kandi Satani nta n'icyo atanga. Umwe yadushingiye intaye ati mugenzi we bamuhaye miliyoni namba ari 35, bamutegeka kuziheza namba ari mu ndwi imwe. Iminsi 3 zari miliyoni 30, 35. Ni umuntu yadushingiye intaye, bamutegeka kuzimara mu ndwi, mu minsi 3. Imagine, ayo si amagorwa? Kandi ntuyagure inzu, ntuyagure imodoka, uyarye. Yaciye agira mariage non averti, agira cortège idasanzwe kugira ngo arabe ko yohera. Sinzi ko yayahejeje. Satani nta n'icyo ahemba, ariko Yesu arakubwira ati: "Nimusenge ubudahumeka." Bikanka kusenga, Imana ikavuga ati: "Niite nitakuitika." Ati: "Mpamagara ndakwitaba." Izo ni telefone ukompoza trois trois, ugashyiraho utuburungu tubiri, ugashyiraho Yeremiya 33:3, amen. Ati: "Mpamagara ndakwita." Urabona umuntu akubwiye ati: "Mpamagara," ari ngaho kuri telefone kandi nturiha, ari ngaho ati: "Mpamagara ndakwitaba, ndakwereka ibyikinze, ibyo amaso yawe atari bwabone n'ibyo amatwi yawe atari bwumve." Ariko bakubwira gusenga, ndugu yangu, nimba naravuze ko umuntu umwe yambwiye ko agomba itiro aca asoma Bibiliya. Waba uzi itiro, Satani aca azana itiro rimwe ridasanzwe, ugasoma Bibiliya. Ugeze gusenga naho mu nzu, mu cyumba handi uvyuka saa 6 y'ijoro cyangwa saa 9, emwe itiro iyo ryaje rizananye ntuhabura. Mugabo ari chéri wawe yagutelefone, uri agasore cyangwa agakobwa, saa 9 y'ijoro uravuga kugeza aho. Satani ntacyo ahemba, akoresha kwa zéro, ariko Yesu arahemba. Ngomba nkubwire ingene ukwiye kuva muri iyo contrôle y'abadayimoni. Nta yindi banga atari amasengesho. Abadayimoni kenshi bakoresha abantu, abo bitwa abarozi, abo bitwa abakinzi, abo bitwa abapfumu n'ibindi n'ibindi. Kandi inkomezi zabo bazironka mu gukurikiza ama conditions yabo y'amadayimoni. Natwe ubushobozi bwacu tuburonka mu gukurikiza amategeko y'Imana. Kandi amategeko ya Satani aragoye kandi atanazobahemba, mugabo y'Imana aroroshe kandi azoduhemba. Ariko icyo arusha ko abana b'Imana bamwe bamwe nuko abarusha gutanga umwanya wabo mu byabo. Aha nobaza muri mwebwe, nta muntu n'umwe akoresha amasaha 3 ku munsi ariko akorera Imana. Ni bake muri mwebwe ariko asenga amasaha 3. Nk'ubu tuvuga duti: "Ubu nyine turahagaritse, tugira twinjire mu masengesho kugeza saa 11." Emwe, abo bazibiye ku muryango ndazi ko bava baca mu idirisha. Umusiguzi yatebeje gatonya, ndazi ko abantu bose baca bagenda bilaumu ati: "Ah, amekawiza bwana, amekawiza." Ukibaza ngo ni wowe. Ikindi gihe uzoza ubona, kandi bimaze kukubako, kandi ntuharire, ugasohoka mu rusengero ukigira nk'uwihutira ikintu kandi atandi icyo wihutira. Kandi iyo urindira n'iyo minota 30 isigaye, ntacyo wari kuba, nta n'icyo wari kuba uhombye. Bwana saide sana, kubera uri munsi y'iyindi contrôle. Ariko ngira nsome ijambo, Abigaratiya 3:13. Kristo yaducunguye umuvumo w'ibyagezwe, yacitse ikivume ku bwacu. Izo nkomezi uko zakabaye kose. Uko zibabura kose zigira agahambaye, Kristo arazirusha. Kandi Kristo yaramaze kwakira umuvumo wose kugira ngo twebwe tuvumugwe tube umugisha. Kandi niwamara gufata Kristo ukamushyira muri wewe, bya bintu byose nubwo byaba byaje mu muzu, byaba byaje mu maso, byaba byaje mu biki, Yesu arashoboye kubikuraho ku maraso yiwe. Twacunguwe amaraso azimvye cyane kandi y'ubushobozi budasanzwe, kandi turafise ubushobozi hejuru y'ivyo bidayimoni byose. Kandi uko Satani yibabura kose turamurusha, turansa agasuzuguro k'abadayimoni. Murabona abadayimoni bakagushiriraho umurongo ngo utegerezwa gupanga. Kubera iki? Kwa nini nisiwe na nyumba yangu? Wifuza kuronka inzu yawe, mbwa abadayimoni nabo bagapanga ko utegerezwa kuba umupangayi. Kwa nini? Wifuza kugira mariage muri uyu mwaka, abadayimoni nabo bagapanga ati usigariza imyaka 5. Kwa nini? Turasa agasuzuguro k'abadayimoni mu izina rya Yesu. Kubera iki? Kubera ko uzokuba muhomba mu byashara byawe. Wifuza kunguka, mbwa abadayimoni nabo bakifuza ko wohomba, ibyo abadayimoni akabyo bitsinda. Kwa nini? Lazima tangu leo bitegereza guhinduka, vyange bikunde bitegerezwa. Tutegereza kuva mu buja bw'abadayimoni, tutegereza kwanga gutegekwa n'abadayimoni, tutegereza kwanga kwicarirwa n'abadayimoni. Kwa nini? Ubu tugomba ko Yesu wenyine aba ari we atwiganzira. Ivyo Imana igomba abe arivyo biba kuri twebwe, ivyo Yesu agomba abe arivyo biba kuri twebwe, ivyo natwe imitima yacu yifuza abe arivyo biba. Ijambo ry'Imana muri Zaburi rivuga ngo atatupa haja ya mioyo yetu. Imana iduha ivyo imitima yacu yifuza, ariko abadayimoni bakigira bahambaye nguko umenga ni vya hatari. Mu izina rya Yesu turabaturira leo, watapata cha mtema kuni. Ndagomba kuno musi Yesu akora ikintu gishasha, nitube telegide n'abadayimoni. Urazi dayimoni gufata telekomanda za gufyonda ko ati pita hapa, pita hapa, sema hivi, fanya hivi, pigana, shwana, fanya. Bwana turakuze kameme. Ntakugendeshwa n'amadayimoni afyonda amatelekomande n'amadrone yayo ifyonda hapana. Ariko uno munsi Yesu agomba gukora ikintu gishasha. Tusimame. Yesu Kristo uragororotse kandi urahambaye. Ndakweretse mwene data aritahuye ko bitagenze neza, araje kwihana imbere yawe Yesu, kugira ngo umuharire ibicumuro vyose n'ivyaha vyose. Icete ca murega kuva uno munsi gikugweho, byose bibe bishasha. Ivyo yagendeyemo ni vyinshi, kandi yaba ari umuntu yobimuhariye ntabwo yari gushobora no kubimuharira, ariko kubw'ubuntu bwawe n'urukundo rwinshi araje imbere yawe kugira ngo umuharire. Yesu umuharire. Ewe Yesu, ndasabye amaraso yawe amweze koko, kuva uno munsi bibe bihindutse, ubuzima bwiwe butangure bushasha. Cya kindi cyamurega kibe kivuyeho, hatangure bushasha, ubuzima bushasha. Yesu urashoboye kutugirira neza. Ivyo ugira birusha uko abantu bavyiyumvira. Turifuza kugira ibyiza ariko ibibi bikadutanga imbere. Turifuza kugirirwa neza mugabo tugasanga twagiriwe nabi. Tuba dufise abagenzi tukiyumvira ko baba batugirira neza, tugasanga batugiriye nabi. Ivyacu uko twagomba ko bimera siko bimera. Inzu twategereza kuba twabayemwo siyo tubayemwo. Ubuzima twategereza kuba tubayemo sibwo tubayemo. Ikintu ko twacifuza kuko cyakabaye siko bimeze. Ariko turazi ko hari ubushobozi bw'imbaraga mbi ziba zigomba konona ibyacu, ariko kandi hari izindi nkomezi zirusha za zindi ziri mu ijuru. Mu izina rya Yesu turahamagaje inkomezi z'ijuru zinjire muri aba bantu mu izina rya Yesu Kirisito. Ubushobozi bw'imbabazi zawe bushoboye kwinjira mu mitima y'aba bantu, bushoboye kwinjira mu mishaha, bushoboye kwinjira mu nkomezi zabo, mu mibiri yabo, mu izina rya Yesu. Reka ingo zabo zigende neza, reka fiançailles zabo zigende neza mu izina rya Yesu. Ababoshwe n'abadayimoni, ababoshwe n'abarozi, mu izina rya Yesu ndababohoje. Yesu Kristo, ndagomba ko ubushobozi bwawe bwigaragaza, maze icyubahiro cyawe kigaragare, maze imigozi yose yari iboshe abantu bawe bakisanga bari mu gasuzuguro k'abadayimoni, bakisanga bari muri contrôle y'abadayimoni, mu izina rya Yesu turabicagaguye, turavyononye. Yesu Kristo, reka ubushobozi bwawe bugaragare. Ndagomba ko wiyerekana kuri Imana. Nimba hari abantu babashiriyeho ibintu by'ibirozi mu mazu yabo, ndabicagaguye no kubiturira mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu ndabituriye, mu izina rya Yesu ndabyononye, mu izina rya Yesu ndabihombomboye. Aho biri biseruke biturigwe mu izina rya Yesu. Reka ibintu bibi byahishijwe bigaragare mu izina rya Yesu. Abana babo usanga bamwe badashoboye ku ishuri, ugasanga ni ubushobozi bw'imiyaga mibi, turavyanse mu izina rya Yesu. Reka abo ku ishuri bitagenda neza, nabo papa ndababohoje mu izina ryawe ryera Yesu, kugira ngo ku ishuri bigende neza. Reka mu kazi bigende neza, reka ibyari byanse bishoke mu izina rya Yesu Kristo. Ubushobozi bwawe bugaragare, kuko uri Imana ishoboye. Ndizeye kuza kubikora ni mu izina ryawe ryera Yesu, amen.